Whakaohoretanga Rauna Tuawhā. Kī mai Māori, patapatai, whakarongo, titiro. Kī mai Māori, pātai tuatahi. Ka tīmata tō tātou hui āpōpō? Āe. Ka tīmata tō tātou hui āpōpō. Ka tīmata tō tātou hui āpōpō. Kāo. Kāore tō tātou hui e tīmata āpōpō. Kua kōrero koe ki te hau kāinga? Āe. Kua kōrero au ki te hau kāinga. Kua kōrero koe ki te hau kāinga? Kāo. Kāore anō au kia kōrero ki te hau kāinga. I te māra ngā kaimahi i te ata nei? Āe. I te māra ngā kaimahi i te ata nei. I te māra ngā kaimahi i te ata nei. Kāo. Kāore ngā kaimahi i te māra i te ata nei. Kei te mārama ia ki āna kōrero? Āe. Kei te mārama ia ki āna kōrero. Kei te mārama ia ki āna kōrero. Kāo, kāore ia i te mārama ki āna kōrero. I horoi kākahu koe inānahi? Āe. I horoi kākahu ahau inānahi. I horoi kākahu koe inānahi? Kāo. Kāore au i horoi kākahu inānahi. I te moe ā koutou tamariki ināpō? Āe. I te moe ā mātou tamariki ināpō. I te moe ā koutou tamariki ināpō. Kāo. Kāore ā mātou tamariki i te moe ināpō. I tū ia ki te kōrero i tērā marama? Āe. I tū ia ki te kōrero i tērā marama. I tū ia ki te kōrero i tērā marama. Kāo. Kāore ia i tū ki te kōrero i tērā marama. He tino toke koe. Nō reira e te whānau, tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi. Kātahi anō koe ka āhei te kī mai Māori ao i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e.